Hey guys. Okay. Guys, if you're late. They said 5:30. It's now 5:40. It's 5:41. Oh, dude, they're doing the roll. They're doing the roll. We're all heading down now. Where are we going? So right now we are. So the skirt over here. So what are your feelings for this trip? I'm feeling very hopeful. I'm feeling a little bit Are you excited? So you Alright, as promised, this is an educational trip. It will be journal writing. Come and get a journal and put it into your bag. What's that? Yeah. That's my gift to you. Get the finger. So mine, Christina, Destiny, Rasma, Noah, Robin. First of all, thank you to everyone for coming out on such an early morning. Apologies for the delay downstairs. There were just a few issues, but we got the students and the parents that are going on this Malaga. Father, we ask once again for the blessings upon all of them. Hey, hey! Oh! Hey, hey! Oh! This gang, guys. Are you excited? Excited. This guy. Go and explore Samoa. Bye, Shakana. We are going to GD3. I think this is called GD3. Oh my gosh, look at all the blue. So we're just waiting to go inside the gate. We're looking for 57. Malo soifua bawa man lang yung ma. This is LJ, one of the leaders for 2023. This is my son Trey and William on the camera. Trey, can you move some? We're really excited to leave to Samoa this morning. It's going to be a full-on program today. Massive turnout from the parents. Really emotional farewell, but we're walking to the gate now, so we'll see you on the plane. Smile. Okay, guys. The gate. And we're going. Finally, off to Samoa.
my seat. But why I really like my seat is because Sir's right behind me. I can annoy him. Finally on the plane. Everyone's coming on board and pretty excited for today's program. We arrive at 1:30 in the afternoon and then we're heading out to check in at St. Therese. I'll see you when we get there. Okay, guys, we just boarded the plane. Everyone's been assigned to their seats. Make sure you have your rifle card. Guys, we made it. Guys, I will sit in the plane. We made it and it's very long. Really long day. Finally. Talimalo. How was the flight for you? It was alright. Yeah. Sir's just doing a briefing right now. So we've finally arrived to Samoa. It's about 1:45 in the afternoon. The flight was good. Everyone was well behaved. Lots of moi whaamangas and Let's go! Let's go! Being in Samoa? Good. Good? Sometimes people say it's half for him, not half for me. Oh, it's not half for him even. how are we feeling, boys? Feeling good. It's sweaty. Yeah. I want to go back to NZ. Hey. And then there's this one with a jumper on. Great. Way too hot in here. You're already sweating. Just arrived at our resort in our big bucket. Yeah, but it's so cool. It's so hot. It's so hot. Everything.
Ya, Pak. Let's go, guys. Shavita. You all understand this? It's a Tausala and Saumala. What's Saumala? Okay. We think that only Samoans are coming, but we have seen that there are some others. We believe that you are here for something, especially our culture. So we can say that you are here for research. Whatever we are going to do today, starting from the beginning to the end, you should keep in your mind, so that when you get back to New Zealand in school, you know what's happening to the culture of how we gather. It's very important. That's why we are preparing all of this, because we understand that you are here for something. So we will start like this. It's what we call a fakulima. Yeah? Ja, maak een vier, maar nu maar door. Yo mai, Viel mai, su mai, kala au mai, viel mai, makala mai au au. ia ma la faigamalaga. Abia bari puso ko coffee ora fiong ngi. Is de meia. Ya, amoi se ava ko mbia baya nga kala. Kwa fa bol ngi yas. Ja. Ngako le ngako ke. Pero ai mane o fa ko ya san ko. Ya mai se ava. Ya mai ko. Ali. Ole baru le ko le ole tala ko pro. Ia sa tia. Ia ma po ke logo fai Morisa. Ole sori mel malayo el mo. Ana fai ka be vai. Mau ka fio sa tia yo kiriago. Sa oi sa kiriago. Fio el maku sa kiriago. Pelo skala. Aba ye ko malai. Aba yang ko aba le bea. Aku bisa aku tinggal. Dia kan dia masuk ke bayar lagi ni ku. Mau buat ke Malo ke Masanga. Ya, Pak, Lol. No fa. Mau ke fuas mulher vai foi essa Paulo cara de som. Vai, moi. Ai no Paulo. Ava. Olha fúria aqui, ó. Ora ole koe kai ale ka fai koa. Be koe langa le maki la foa. Be o mamaenga le wasa. Awa fai na kasa o kupua ma le la ai.
Ko ia se ara wo. Ai ora o kulia o kasi le a ku le sal. Awa fa nga ka le avalea. Ma le fa alo o mauroma. Fa mo fuia so mo fuanga ai vai mangalos fam kalama. Se yo ka kala le avalea. Ava ua kele ai kala, wa kala nga ka lo ngafa. Ava ka manga, awa fe ayo ngaka. Ava sakapue le langi kolua. Ai kaselo ngaka le lailua. Ava sakafasi mangaloa. Ai fe mama ngaka le buko iba. Ava sa whanganga e sua. Awa sa moa mangaluenga le akua. Ava e leso ngā karainga. Ai ua mafua ngā makimaki le aso. O ngā lo o kou sila i le ngei ku o faigamalaga. Ia. Ai sila lofi maia. Pa ia i le lau mua o papakoe. Ai whapea le malo le faigamalaga. I le sunga le awhianga le ali pule. Ia Mr. Williams. Whapea le malo le vasenga o whaiaonga. Ao se mai moanga malama la vale le komiki o makua. Whapea le malo le faigamalaga. O ke kaukala i le amalea. Wari i kai ao ai. Le po ia maulunga i la inga Talialo. Ao se ava wa usalele. Mausu whanaro ai. Lua akua. Ngau kaala. Kai gage. Le po ia i le wharekono. O leo la o wharefore ngaku. Wa ia i la kasi. Wa ia i lupa siga i wha. Wa ia i mafua kawaruma. Ma awa ku ngase wa whaulai. A hao le malai. U a koa kingo le awa. Ma ole a whaia i lora whasoa. Gula i se au manga. Ke ale ngaki o kanga. Ai lava. Ai ngaki le manga. Le pesinga awala fianga la li pule. Mr. Williams. Ja, Ava le ipu, la fianga le sui pule. Miss Griffiths. Ava le ipu, la fianga le sui komiki, la mua pa mkoikoi. Miss Nicholas. Ya. Oleh umaua. Ele o soifua ia le soifua sao. Ole ainga pa ia maulunga o Talialo. Ya. Ole whaaloalo lea rau malama. Ole ainga Talialo. Kai le pule. Kai le fasua. Ado koe. Ole a mangoa I. Ya vea ma ava oso le faigamalaga. Soifua, maguia ka koaso.
Ya. Mga ko leo mo ku marka ile ba nga ka uar ka ku si fainga marka ku makanga fola fo ya ka ku ava se ku nga ku fainga malanga mo ya ku ai fa ka ke le lava ku sai malau ku le ava ile nga ka nga ku malu ya le fo o fas fu ma ya lo ku le fo ku ka ku si fainga ngai va nga le as fa ka ke le lava sanga whanganga pēa e le li lo fonga ia wā kulanga waso whapengei sa māku whapea lava ai e ki whōringa i pārangi e ke le ilofo le wholawa ai ui lea lea i pārangi le kingo kulou a o le loko le Samoa e se le mātangofio ia mea mai se o ka kōro ia i whafu ia ngoi ai leo le mga o lea ua whunga vai kusa lo kāku kai au ma lo kāku asu o lea ua likia ma kua kala ngā kala ngā koa ma lea kala ngā koa a o lea fōi o mo fōia pou o la unga le kalaluma ngei ai ala uli ma le umanga i karakuanga lea ua whakasia ma le kusala ua le whaamumoi ngā kulea e mai lo kou whala le se e ma lo kou papa le ngā e se iou li liu nge lava i lea i kūra kala se kausaini se o si kaulanga ua whainga ka le mawhakanga ua paia ma mamalu ua maka kumua le kako sili whainga le ngai whaiasu so aku lea ma le nganga whaloalo kako ngu mga ko le uli ku inga lo va e pe o le upu ya le bea e le leilo ko e foi mai awa e manga ya ma le lei ya ngu ko e se poko kala kau konga e kala kofi Samoa Manguia na ula mariu. Malo le pauka. Kai kalai. Makau ang ole le awa lulongo apan mau. Boko salaya lagu paukanga. Wakau singon mau kalea. Bangan pau sao mai faigamalaga. Ya ikan walu le awa. Paka wala mawa aloa'ia ko ka ko ki la ka ka li ki le manga pule nga tiu ya wa ngal pa ye faigamalaga ole foi kau manging wala ku a umi fa kau sale nga umi le nga pa ia fa kau e le pa ia se lauma fa sufi ko fa ma fa ukanga tiu so fa pegi wa kai au las wa malau le malali o lau fa banga ya ngangal nga yo so fa pegi le ya se ale pe kamosi fa kava lau ya ngal ko sino ai nga ya aro ka ko male ki malo ale kala ave no kala ele vai ele lea ira nga pong wa lea ko kau ai ale mau la portanga se finangalo ko fia fa ko la nie fia mala nga ki pa lo alo kai mua
E mai ia liu so lua le kei miwa mawai. Wau le ngata I kumu I whaloalo. Ai o lau kau fōi ma lau mau le wafua inga ai maise o sau fa inga I talaru mangi. Le ai ia seisi le whaloalo o tātou talaru. Le mangaku fōi o loa nganga lea. O lea wau maua I le kuaso ngei. O lea lala mai le whakalainga I au nia. O le whakalainga fōi ia sangaunga. A wale I ku o le kako I Malo ma le kako Fale kua masai. O le kala lai fia whaiata. Ngā o sau la unga pupu lava. A wa a uma. O le ai leo se la unga o lia. Leu. Le ala lea. Lea saulaia. Ya. Saulaia. Leua ma ua file o aso bua. Ei. Ia kau file. Alo mare poa. Ia. Pare fia o ali. Ai do. O la ko faku kanga tau si mapana. E le te silingi a. E tasi ale alunga. Tasi ni afi kulo se kala. Mga kufoi la. E leua mangingo a o fala. E uia I so maku ngangawa. Pawalea, tātou mawhai akua. Ia e ngā o whailo a whapea. O le ingoa a koa awa mua le mari e toa. I ngā ua kawa au, te kai a uso a inga kai. E alanga le mua aipu al kamaloa. Ai whaalawa lolo ngā kari. E makaala. I ngā ngeri ia wha inga le soifua o lokua. Le alanga koa I loa. Ai ngar kai ma fapeane sorry oi sa wala ai alu malo nganga ko lea o fea lava ava mua oi le mari koa e ke kofo inga le ava kamaloa inga ni sa pia lo foi fo ma fo anga ri ava mua ale mari koa ai ta le leia e mai a ko inga dole kai o ma ko pe mami ai e uia raso makulai ya mau ke fa mau uia pea alo ange la fa ka ia ku maki e la ya kata maka la fa ka ngia fiati au kuong ya maka vai ku sa ile ngia maka fala mau uia la fa ka kai Mga kuare lo loko. Le mavaenga ngai le moku ngā uso e whapea. Sole sa mimake. Lo avalea. Sole sa milolo. Lo avalea. Sami ava. E whapea ngā. Le ngā ruenga whakula whale peo ngā kau le nei kuasu. Se ukua le ngai kua le kako manu. Lea sa whe kalai awa. O lea sa pule I le awa. Langa whako whara I ngā awa foi. Se ua whawhikai. Longa le kai malanga le kai o le ainga whiau. Maru leo koka I ngā malanga. Usai ma langa whakali kai o ainga ia para makungu. Wharau lau kofa kua mau kore mea e whio ai le kiriaro. Whio ai le makua e whio ai le ainga sa kiriaro. Ua whamu kia angiangi foi. Lau whangua e kausi e le ngā ukaara. Kalainga le valea I aru a kua. Male mamalu ia Samoa. Ai ui ai lewa aenga malea kulanga le mako makau. Whawhikai lava. Lewa o lewa e kore ngaki o le kangoa. Lewa kea I koe le auanga. Ai mai se fōi o le kausara. Au ao la kou whaiva mangaia. A alu suanga o le makeli. Ma vai le efu ma le whau o le upenga ma le laulau. Ka paipu leo lo kako. Ka eau o le ungalua. Ka paseipu le sunga le pule. Ka paseipu le sunga le sui pule. Ka pangipu a wale paio le ainga whaiaonga. Ka pangipu a wale paio makua o whakasi mai lau ko whainga malanga. Male maave e sese o lau ko malanga. Ionga kulanga whalu. I liu mai ni nei ko a liua le vai singa. Ka paseipu a wale paio le ainga sa kiriaru.
Sei pua wale kofi o ba ko ngu le va fe ngai ai mare malo. Fa ofo ya va wale pa ia. Mare malu ile ngofo akula lea. Fa le povo lo ba ko ngu ngai. A ko ko e ai se suava. O ma sa fu le ma kai. O le so per fa mo moi. Ka ko ke sula le ngale le mo le lo fa le kua. Wa leo ka ko oi for se un sao in ma o marie. O sao le ba ki u ka vai le ba ka. Au le ai mo mau. Ia lango le fa wa fola. O le foi o ka ko ka ia i mga ka soifua. Pe o le ko fai ka mai ka se la fai. O lo mau mai ai. Ngisi swafa i longa o ka ko. Fo kanga. A fai la ka ko ki sula le le o le kua. Sala ilea. Laga fai mais, fai salamo. O le lofa ma le anga le lei o le kua. E fau pele lo ko soifua mo suma kuora. Nga mga kulea. O le alafo o fako a inga kausi anga auauga. Kala fau ko e kua fia o Samoa. Male la lorangi a koa. Ngo mungu o wasi munguia. Mo fanga umalava a ngei la lorangi. Au kau kala i paia. Wai longa le kula fawa wa le kupu malonga mauka. Wai longa fawa le mai kia mangu wa o lawa fai mai e la lai ni malu. Au mga kue o mai ka kou wa e kuri makai ni malai o kofinga. Wa Samoa le kungu wa uma wa kofi. Nga kala kau konga kala kofi Samoa. O paia le kungu. E leo ni sawa vea po se va o kofea. Manga koa foi. E alo i luma le maka fungua. Ai kari makangi le mui fungua. Mau mga kulea. O paia le maafukanga i le so. Ua paia ave vai. O ave vai ni maoka e fio i sao ya kilialo. O le sao ya kilialo. E lango lango sua i aine paia le aina sa kilialo le a fio mai. Ai kausi va kele yai. Le paia le ngau kala le sao kala luma ke. A fai wa paia le maoka ya ve vangi. O le paia fo le ngau maoka i fia o sare moa. Paia le maoka i fo ma fangava. E sua i alo mari koa. Ia sapa u mare ia kakim. O paia fo le maoka i farisoa. E a fio ai le ainga sa pula. O paia le piko sa le moa. O kua le iwa kufulele. E fio ai lo kuangu. E fio ai foi le alo li o le mapu. Ai le ngaka le ngā. O le paia ngā. E kiki kongoa. Kapu vai kasi. I le malai loksoa. O le malai fai mako ainga o kumua. O ngaku lea. Paia ngā leo o paia ai le so. A wa sili ga paia. Paia leo a fio mai fai ngā malanga yonga pulanga falu. Songa le pule. Songa le supule. Ai ngā fai aonga yonga pulanga falu. Mamalu alo mo fangau le kako polisi. Wa paia mamalu akili ai ave vai. La folea le faku ai ngā kausi. Ile usonga kumua mo pule ai kuau mara kaua. Ai le kai mare va o fonki. O la ko mo ka fa yo le o le kausinga o paia. O le au le uri kupe o ki au au ngalo. Fai nga ka o le kai au mare me kupu ai. O le aso foi malonga mafua. Ka ko koma ngaku i kai au fa ngupo. Kai au foi mai o le koko msa. Kai au ia foi mai ko ia igo bolango mo mai ki sa. O kai au ngā e fuai le ka o po apo, ma le moi kei o kamakangi. E ai se mea ma mau ai. Ai a kai au le kala le lei. Kai au le seri ngā Malo le mari e koa. Ia e whape foi. Lea whape ai, le iku kamai kai. Kari langi se au lo Malo. Le kai au le ngā. E a fuai kai au le kala le lei. Ai sili foi o ngā fuai kai au le Wa leo ka ko so kuri. Ka ko so ka wa. Ka ko puru lima fakas.
Mafuka mamasangi. Oga kai au ia. Masulu ia Samoa ave malamalama o le kalalei. Ai ai kai au akas. O ke manga o malanga e seaku ka ko waonga. Ua malamalama le ia. O le ale kai au. O le kai au ngai ngonga I sare moa. O le kai au ngai ngonga I sare moa. O le ale kai au lea. Kai au fe mai le kari kongunga ka ngaka Samoa. O le kai au ngā ola ai Samoa. Te kai au ngau mai ai le auso mai salafai. Ngau mai e momoli le sika mai ave kari ai le aso le marikoa. Afe mai lo ma kongungei. Whalongo aku le kamare o poli lo uringanga o le akario I marikoa. O mususu mo whikangisi ka ngaka. Fai mai le fasili al kama. Sorry. O le ale mea ua urua whikangisi ai. Fai mai le kama makua. Ua o mai le kaimi o le aso o le mako wainga. Ua paia ave vai. O ave vai le maoka e fio ai le sao ya kiriaro. O le sao ya kiriaro. E lago sua I ai le paia le ai le sa kiriaro le a fio mai. Ai kausi va kele ai. Le paia le ngā ukala le sao I kala luma me. A whai wa paia le maoka I ave vanyei. O le paia fōri ngā maoka I fia o sare moa. Paia le maoka I fōfua ma whangawā. E su ai alo mari e koa. I asa pā umare I a kakimu. Ua paia fōri le maoka I wharisoa. E a fio ai le ainga sa pula. Ua paia le piko sare moa. O kuari ma kufulele. E fio ai lua kuangu. E fio ai fo le alo ali o le mapu. Ai le ngaka le ngā. O le paia ngā. E kiki kongoa. Kapu vai kasi. I le malai loksoa. O le malai fai mako ainga o kumua. O le mangaku lea. Paia ngā lea o paia ai le so. A o sili ga paia. Paia lea o a fio mai fai ngā malanga ionga kulanga falu. Sunga le pule. Sunga le supule. Ai ngā whai aonga I onga kulanga whalupe. Ma malu alo mo whangau ar kako polisi. Ua paia ma malu akiri ai ave vai. Lafo lea le whakua inga kausi. I le usonga kumua ma pule ai kuau mara kaua. A inga I le kai ma le waa au kongi. O la kou ma ka whai au I lea le kausinga o paia. O le au le uri kupe o ki au au nganu. Fai nga ka o le kai au ma le mea kuku ai. O le aso foi malonga mafuanga. Ka koma ngaku I kai au whangupo. Kai au fai mai o le koko masa. Kai au ia fai mai I koia inga warango mo mai ki sa. O kai au ngā e fuai le ka o apo mo le moi kei o kamakangi. E ai se mea ma mau anu. Ai a kai au le kalalelei. Kai au le sairi ngā malo le mariekoa. Ia e whapea foi. Lea whapea ai. Le iku kumai kai. Kari langi se au lo malo. Le kai au le ngā. E a fuai kai au le kalalelei. Ai siri foi o ngā fuai kai au le. Awao lea wa kako so kuri. Kako so kawau. Kako puru lima whakasi. Mafuka ma masangi. Oga kai au ia. Ma sulu ia I Samoa e ave malamalama o le kalalei. Ai ai kai au akasi. O ke manga o malanga e seaku le kako waonga. Ua malamalama le iai. O le ale kai au. O le kai au ngai ngongoa I sare moa. O le kai au ngai ngongoa I sare moa. O le ale kai au lea. Kai au fai mai e kari komunga o ka ngaka Samoa. O le kai au ngā ola ai Samoa. Te kai au ngau mai ai le auso mai salafai. Ngau mai e momoli leisi ka mai ave kali ai le aso le marikoa. Afe mai lo mako ngungei. Whalongo aku le kamare o poli le uringanga o le akario le marikoa. O mususu mo whikangisi ka ngaka.
Fai mai le fasili e kama. Sorry. O le ara mea ua o rua whakangisi ai. Fai mai le kama makua. Ua o mai le kaimi o le aso o le mako wainga. O lea ua mao mai e mo mauri lesi o uso lea. E ave kari ai le sua le mari koa. Fai mai polu le lunganga. O mai e whaki le lau ngiu lea. Kuku le leilua vai ma whaki kulou. O ngā o mai lo le whiri aia. Ave lo kama. Ma ai po le asa mea e kupu mai ai. E ui ngare kari kongu kama. Ai ngau skai ai ai. I ngā wa ave le kama ka ua. Ka kala le whiri lau ngiu. Ma le sila sila mai o kama roa mari e koa. O longa a kari pere e koa. Longa a kari pere. O le ara mea wa kupu. Fai mai. Oi, a kiri, ka ngaka o Samoa i lola walo. Wha whenga maua ngā mea. Oi, a whai ar Malo. Mai lau le mari e koa. O le aso, o le a ifo ai lo wasu. Aisha, ka e ao ngā mau aku i ngei ngoa i sare moa. Me sili leo au ko mai ai. O le lima se lau mika i le ikulea. E iai le me ka o whaki kū. O ngā iai sa whaki kū ai le lau ngiu. Lea o whai ngoa i ara mako ki kongu lea ia whaki kū. Ko e iai ma le vai e kau. O le vai kofu ola. I ngā ua whai mai kama. Ua ora Samoa. Kofu ma fia ma whiola ai. Ka e aola ngā o kou whangau. Au angi ngalo. E iai le kai au ka ua le muku ngei. Mai se ku ngai. Ngā kulea, o le aso ma le wha moi moi. Pei au ngā ko whai aku le kai mi u whango. E iai le mafuanga o mea uma. E iai le mafuanga o lau ko whai ngā malanga. E le ngā kau ngi ngai maro longa. Mai fi au ngā ruenga e mai se fo i o au aonga. Ai sili ai le mako wa ai ma le mako whalongo. Sa ili. Ni mea le lei mangi mea ka ua e winga le anga ngō ma le wha Samoa. A wā le anga i luma o ka kou. Alo ma whangau o lo ngofo i a kumu i whaku. O le mafu anga ngā le mako ka penga i le kuaso le ngei. Kau wha makari aku ngisi o anga ngō e masangi ai Samoa. E winga le ka kou siri whainga. Alo wha mai le kua. A ka kala le whire li ma kua ama le fua le whiawhiri ngei. Mangu ke le inga le ngai kua le madu. Ya lo fangia le kua lau songa le pule aonga. Lau songa le sui pule. Lau songa le kai malanga. Fionga, ai maisa le paia le ainga fai ao. Lo fangia le kua. Ma malo o ma kua. Malo la kou kiki fai kama o maia e lango le wha moi moi. Ai maisa o alo mo whangau al ka kua aonga. Niu mai le ku. Ya, pa fuolo le soifua. O le kamama kua lea i avaya. Koe ukai o le mako ngu. Ai al pa ia le ainga sa ki alo. Ia lo fangia le kua kalaluma ngei. Le ngā ukala. Ia ai maisa foi. O le pa ia man mamalu ni maa me sesi o le ngei ngu o ngoa. Sa le moa ko mangaku lea. Ka kou alo apa. E o onga sua o le rau. A ua mai na maangalo. Sua marie. I le lofa ma le anga le lei o le kākou kua. Soifua! Ua whamaro whikalai liu. Ua kalinga e fia rongo le maunga ngai le puleo. Tau sa o fōlau o wale so ka kusifai. Ya. Papela sa mako whakalai. Ya. Mako ni e sa sanga. Ia ka penanga pa mai ka tuanga se ia. Ili wange ai le kurea. Ia e sa ini se kasi o gei whai ngā malanga. Ia e palang ko winga le wanganga mai ka panga mali e ngi kai au. Ia. Lau sunga le kai malanga. A kuale o ki kumaki e ngi aso mata moi. Ia au kei rofo. Ele ia ni se filo kava. Umalo o
E umaroa u oi. Ya. Au mai aso ki ngalo. O lea ua e fa mausinga e fa loaru. I ka pa yo la fio. Ya. Ya faru ki ngalo ya. Era fu mai aso fa ku kuanga. Ya. Ai se leo sa ko mai. Fese ka fa kalanga ia po ia. Ya. Ai rufa mai o leo kala ro off. O le whaka waku lea ma le nganga whāwaro. Ia. Sāna mo. O aso whāplegi. Ia la au mai kāta. Ia. E o lea o whaia ia kala ko inga mako uku I mania. Isa peng peng on the back. Ia. Ia manguia lau. Ele manguia lau kia. Ia, o lea au langaranga aku ma isa peng peng on the back I lau lau ma ni kai au. Au. Manguia lau ma. Kai lau sunga Morisa. Whakua kari kongu wale le aso ngei o oer ngaka e ke leru whakopua. Ale ua e la fu mai whāroa. Ia, o lau kule lea. Ia, ka koe mai a. Mr. Williams, before I say something, can you just put up your right hand to bless me? Yeah, thank you so much. I'm going to speak on behalf of our Malaga. Yeah. O lea sa whiku mai mu iau. O whāwhau ia ko ia faigamalaga ngi. Ia makau I makangang. Fini kaisia na waa whaana konguinga I whaibanga maa ia I asu. Lea ia e aua whaapanguia mai lea kalanga. Ia. O sa longa lea la whaia. A whaia se whaakalanga. E po ia fui. Ia. E kau whaalang kuinga le wanganga maka o whio I asu. O lea ua mapu. I whalenga le seunga le li seu sa. Sa idi mafua I kua wau. I le wanganga ma le whaukanga malie. I le whikalainga maka ngofia le sa whai mosi kaura. A ua sulu whai moenga ngā loa. A ua kaukau fo I le ngā whau. E malo whikalainga. A le ua umau ngai kasi le langa. E alau kasi lua I le pua palanga pule whasu I lua. Kau mai mungu le so. O le kalala e whai le kua wau I le seunga whai mai. O se kongi a le seunga la kuina. Whapulou le kua le mai. Whamalo whai o whai. Au le so. Au mangaku le asori. Se au raa. Elia. Elia fo I gana. E ma foisa. Ale wa kulilia maunga wiwa. Ai apo maka ngofie maunga sanafa. E ma foisa. Ale wa lilo I puao maunga. Ai koe ia maunga fuki. E ma foisa. Ale wa ka kofisi da fa. I maunga wau. Ai lo maunga li maunga. O le kala lai whai le pai balu o kui maunga. Whai mai ala sia le pai maunga. O mo whakuro wea. Ala sia whai le pai rua o mo whakuro wea. Seia kawai le pai runga. O ngā whapea le akuranga ia. Le pa ia mau o runga ma le whakau whau bo. A wā pa ia o whakau mai. Ao mi mamanu o whakau mo foi. Wa maru ka wei. Ma makie ai. Pa ia mau o runga o mo whai ave mai ngei. O pa ia la. O sāno whai ngā aru mo ko le kupua ma le la ai. E le koe o ai se whakamala. O le a sukua. Peru lo whakau. Le ai asa vai pangoa le aso nei marka ku kai au mari ungarua. Wai longa o vai soare ura pauka mara ura pakai. A o kanga fai ngā mea ngā mo.
Lenga fola umaria lo sa ai makufa. Ai kaua ora. Kaua ai no fa pula. Le ak mo kaya. Ai fa ko ta yo singala na fa ka. E fa lo mau mo no ya na ba Sila. Aur ka mula o le na. Ya ngai foi ka ama kau ia ile ava leo ka la ava ka le leo i malai. Ako fai ba ka me vai lo. Eu au ia ile so foi ia mau ru. O le afio. Mo foi la o ka ka. O kala foi mau. Uma mau foi pai. Ah, so pouco o seu. Como foi ele o seu. A so polangi il seu ma. O singia le o singia. O kunga singi ma po fa. O ai e ale foi ngamalanga ke. Ia. Nga se ai lava. Ia ma o lungo le. Ai a o se manga kurkulanga le. O manga ku ole le maku ka mai. A o fa solo le maku mai. Se o so kurkulu malu ka tua ia la. Onga o Afrika ya ele dia kwa. Afrika wa ko le sila fa a ua ko fai le tua so. Wa mo ru ngai le fa lo le so. Fa fero se fa mala. Afrika o le foi o e go se para. O se fa bangu yanga wa alo mo fa ga wia. Pa fa na mala ngai mo fa mo boy. Ele ki ya fa Afrika mo le ni mai le. Ya wa o le o au le fa mau yang o lau ko kure le kai mo le fa o le foi o mo e kala kai au ka kiu le la o le foi o mo e fa ma ka o mo nga ku le au di se kula o sa pa ala ka ko wa lo ye le ro pila ngo mai vai e so mari a vai le ro o le le ku kia la wa paura pa ma pa ah, siga pai o mai o Malo. Le kaya o magina le kaya ko na lopa, le ga le yo le kwa. Ole a ka pasai, ai wa ko siga le kaya o. O Malo le sa ko wa ka le dablo. Wa le wa ka mai bu le boai, fu ka Malo a. Ya bio maya. Le pai ya ko pai na Malaga. La wa pia le li pule. Ole sui pule male lo o pai ngamalanga polisi mo lunga papa toe yo mai ku kaulani mo kulanga parupea a pio mai makala mai o ao lele mo lunga le ku le malu wala pioku ole pai ora no sakilalo o pai le pasigo wala pioku sao kirialo ale nga ke lo pa kuya ko le pai a pio le pai ora no sakilalo la kai kama sao e ka lai ya wa kwa para bambaru lo ga kala e ka po ingala ka ko kumalo sale mo war kai lo ya wa kwa e ga kala para bambaru le para ko wa si o ko lo ko wa ka ulale e le pa ba mo le la ko le ya le la ko le le la ko pa mo le Malaga le la ma sama ko suya le vai mangalo saya ngaba bale male kagoa kalma sewa ole apa sosoa
ko kau mai mu fa mai mo ke yas ko ka mu wa ya faigamalaga ya ai ko Feiloa'iga ya mai ko yo ya fi ha mai ku la ka ru ko mai ke yas soifua Manuia. kaya ola laima la pula. Avale tua e o mai ai a kalani essa como kala ulea e ai ke ngeki au lei au ma ko rua ia soia ai o aso foi ia sa masang yang alo ni se uma lupe al kamar ko Malo ni ko masang se lupe ang ai fale ali o ma kau ile o kamar ngai mo ke ngai ko rua kau te va ai mai te o le makua au le anga al kamar ele anga fa ko a umara nga se uma lupe a o kamar o sau mai ka ele kau i marka ele mai leo Sila kei nge kama sole o le ala mea vala i whapenga lo uolo kai mai a kari al kama e vala ku mami leisi ngā upu wha Samoa ko e whai mai kei nge i al kama i a kei nge kōrua sole o le ala mea pe fua i whapenga ma lafu mai lo kimu e mai kala arkama e lafu a kama se umongo ko e fisili lo kengi o anga me ke kiki mai ai e mai lo arkama o lupe ngei no vau se ese a o lea o fui fakasi o ngia mala na le fai nga malanga o fionga i kai malanga a pengale so mal famo moi o lupe sa vau ese lea ua fui whakasi le so. A upo e maua mai ai, e whai fwoi maa o onga mo alo mo whangau. E vala aku mangu. Male lafu a kama si mo. Inga ua ka ele kama. Pa aia kunga kengi. Le ai se kama silinga au le leo le lorangi peo kama. E kumare au leo kama ga alo au leo. O le iunga o ka kukala nga ngofo e kama i kenga nga kōrua. Awang i whai ese seo kōmea ngā. Kasi al kōrua ka manguia ngai asu. Ya, ua. Timo Morisa! Fale o le toa. Ko ua ngai fa manu atu ia yo. Me o fo i o toria kia. Fa manu atu lo so fa ia. Mo le aku le ana fa kai ni kula fia. Ia le ni o moa ska o Feiloa'iga fia. O le auma, ma le manglauki o le ngei faigamalaga. Ia o inga ulanga la aoa o alo whāngawa ngi Sila. I le nganga, ma le ngō. O vea ngia o mwhai a o ngai kongo le, polisi ngai.
Ngaluia nga lava lea. A oa o le whangau I le nganganga. O pū maanga si o kakua pū. Ai le ei sia au mai si. I lo le o mai si o kakua pū. Ma ai, ma whaalolongo, ma kilo. Ma mai kau I vae ma si o kakua pū. Nga ia a oinga ai o lako o lang. Nga ia whaamaiga I kongo ilo. Ko I kālesia a inga. I whakofoi. I le mea o loo mako ia I Aotearoa I Sila. Manguia o kako aso. Kau ke kau papa. Ya. Baik kau lu mela. Ali kali lawa. Lea o le atua ia manuia le aso. Kasi siya ka kufile pela kumare. Ole nanga jefia. Ka Feiloa'iga ya. Mau ka ina po ila wa le ka wa o na Samoa. Aku malanga ni ni ko wa ni ka ni ka. Morisa! Thank you, Lord. Hey. I love you for Shikule. Birthday Shikule. Nono'a, we're better. Hallelujah.
Fale quau! Ala mutu kali nama. Kau ke kuma kuma. Samoa pakela. Como leo tá com pons. Como leo tá com a mãe foi lá e aqui. Ya, de talaga sa warna ka kung bakit ang giyaso, ya lo filia, ya, bago semua ko, ya, ya, bago kembali, ya, untuk nama lain ya, lao, aku buat ia malah awal ngari je, ya, pagi oleh aku. Ya, oleh ama ko kigo ay. Uy oleh mo kuya mo ko kan. Ya, kaya siya. Ay kaya viola ini sa dialo. Wa ko mga kaalam ng mamali patron. Ito yung malo niya so. Ya, o si Falo ya, si Malo pa. Ayo taku almalam taku wow. Ya la nga. Pag pangaliw. Ya, kumai ini. Ya, ngau sedua Afrika lah lewa. Au nyai kaku faigamalaga gay. Ya, wa yo, wa tuanga. Ya, au sala pale au manga, au li pada manga. Ya. Tak kecil dengan kalau membayar. Oleh lima serau dia. Bawa rumah tinggi ya suruh bawa rumah. Au pakai, bawa lu. Ya. Aku lah kalau bisa makan kalau dia mau terus makan kalau dia lama mungkin. Kalau bayar ngai kuol kaku ban oleh mea lo Fale a ale ngai ti kongu ale ngai ya oleh mea lo Fale ale ngai ti kongu ulang ko Malaga ya fai mo souvenir ka o ko yo It's got your names on it. sai mal fa mo ya pakai megafon, pakai megafon. Hai Faro.
Kai daw. Where's Smile? Ya, pela fanya ulo kumai amali kulele sana o matuma wa Okay, our 50th time and our program starts like this. Because every occasion like this in the Samoan culture, we have to open it by someone dancing to officially open this.
But luckily the medic arrived on time and saved Did like a fake yawn. Like you wake up and you was like, So 11 o'clock on day one, and I really need to record this because after a long day on the plane and coming from New Zealand and doing a massive answer with Nono'a, my year 13s are journaling in their books. Yeah, because all type A students. They are journaling in their diaries and writing their reflections. Except some people. They're writing in their journals, and I think that's pretty amazing that my seniors are journaling what happened today and what they've learned, things that were highlights for them. So I'm pretty stoked about that.